Greška u oku slikara. Ušla sam u kuću, izula cipele, skinula kaput i okačila se očiviluk. Prošla su 2-3 godišnja doba tako. Zaškripala je kvaka iščekivanja, obukao me na sebe i krenuo cvetnom ulicom. Otvorih oči u času kad izbismo do starog zamka na vrhu brega. Oblikovali su nas vetrovi nad ravnicom, pijanu snejnom, sanja smo vinjete pitomog leta, porama energije. Nad dolaskom prvih naznaka bujnobojnih meseci skinula sam svu našu odeću, obukla u zrnevlje bilja i posadila nas pod krošnjom jasike. Kad od zimi da izniknemo šareno, bogato zanjihani željom. Otvorih oči negde u ravnici, baš dok se slikar potpisivao na koncu svog pejzaža. Nasmiješi smo mu se prirodom, pegice svemira poleteše. Greška u oku slikara. Negde sam već videla taj akt.